Gunastá go bh chuirde híal méid go méidir go dúirthing nuachonrúdíomh ar bhfuil toirliú leis an tras sin a bheith tafada in Alban go luath tá rudí éagsúla toirliú. Tá cinál na dátaí don tafad fáite, so beag seachtain amháin tafada an i gceann roinn seachtaí, beidir gceann trí seachtain in mar sin, agus tá scéile fáite gom cinálíonn faoi. Tá roiint in na scriptain a fáite gom, níl mo charachtar sa le feiscint sa track, ní beidir an 4 an 2 episód as na bhfuil sin fear. Tá 7 episód an sílam, agus ní hagam a charachtar seach ní episód a 4 beidir. Agus ní bheith tá léamh tríd a dhéanamh ag an gléir ar fad sa drama, ach ní bheith mise ann farír. Is trú ar bhealach mé ann, mar bheith go das aithne chur gachtain howlinn sin, ach tá méid leanús le rangana, tá rangana a dhéanamh gom le Macléin atá ar saoil mar ostig sin an choláist gaelic ar Ilan Scíhanach faoi láthair ruairí, agus tá muid is díú ar chaint agus ar chórá, agus tá muid léamh sleachtá leabhar, agus fuaimniú an fát san éadach nó an ligí is mód armas dócha lár na thuaire, agus der sé spéisiú go leor cinálíonn sílanta bhfuil rud arrálas a go sa gaelic, ach ní leannach go bhfuil tú ag ionadú an rud atá going sa gaige, agus beidir nach dige chun gaelic or an rud atá rágat nó an bailach bhfuil seo uamniú a got mar sin caiime bheith is cuairmach faoine le héit sin. Ach dúirlumm freisin go gaithigh mé beidir tá leabhar a grúige fáite go inis, ach dúirlumm go gaithigh mé beidir bar a grúige éig an áil rih an rud, ach níor hastigim gan an numad a bhaint an uair seo le bheag gan ina ágal, agus dúirlumm gur gádam an éasóg as mar sin beag an éasóg go gom. Agus bhíos caint le Carlum Colm Geralt is aistóir é ar Rusnarún, agus seans go meach ana go bhar ó Rusnarún agus a roiintear déile bíonn sé ag rá rec filioch agus rúdi mar sin. Ach bhí sé tuair córadm faoi na rudí gur féidirlam bheith súló ar set, agus roiintear déile ó thaobh sa cóhéachsú agus tuiscint áil ar script agus cadíana tú le script nuair bhíon rudí agsú an, so tá mé anna bhuachas sin. Couple car eile agam gur aistóirí iad agus tá ceisna chu agam orthú, ach ceist mhór bhí colm ná bhfuil tú súil leis, agus tá mé mar bhí sulir sa chéadaí seán táim ar bís. Tá beag an den nuíocht a bhaint leis nuocht inithe, ach tá an dáta a teacht níos scire gachéan lá a é an thart mar sin. Tá mar tinal. Tá mé breanú ar roiint fi an faoi conas aistóirt dhéanamh ar scáilein, agus bhíon rudí agsúla árá, agus ach tá leiad aistóireacht se dhéantar is fear é. Ag dúlan na línta a bheitrálas agad de gláán bheabhar sin, déanam sé lán rudí ar nós green agus caint os cóir slúite go minic, ní chuann sisteach ná machar chud is mód an chuir sé beag an seachar nuair is gáin rudí le ann de gláán bheabhar sa grán go háir mar bíon anmhrú baint le sin. Agus sin ilíocht coppleúir fí an dáanta eilm, agus níorhas go rábhaige. Ach sin é bunchloch na heistóireachta ar scáilin, caiidú rud a bheitrálas agad a gleabhar. So sin é rud a bheith ar mianamh. Tá roiint in scriptain a fáite inis, túirigh mé faoi iad sin elam nó an méid atá gom le fálam, tá mé gan idir fáda léamh le tuiscint áil, tuiscint generálta áil ar an scéal a bheith sa tra. Agus sin gur bin é. Bhí mé rálibh an uairhearnach gur físnach go seo an nach chuir mé cínte céin policy ícíochta a bhí ann nó. Tá beag an íon taí go ar margáil, an tícóíocht amháin is le margáil, sé sin nuair bhíonnta gurí conra nó price a thucrú idir tú hain agus duine eile. Tá sé dochreite. Tá rudidir dútar anchoring, rinne mé sin coppla óir agus mé pléad a daoine ó thaobh ícíochta a lurg. Agus go bónas ag dúir mé tríad an méad. No, dúir mé beidir, cad é bhíon. Aber go raibh €200 go gapping ócht, a me €200 an bheith sé sin inglacha. Mar sin díras €300 na cappa. Well, beidir gnéontóg siad ar €200 agus an sin happy days, big ling. Ach díras aber €300 coppla óir agus fóras €300 mar bíonn sé sa bhuiséad. So uaireanta agus bíonn anna tionachar ag an géad i gur sin íortar ar an bhígur déarnach aon títar. Inis níarna sin sa cáisio céim fá well, níl an iir sin muí mas na cin an eistóireachta. Tá
muine golóir as roiint duine scile atá gom ach ní leisteocht níanta gom hena mar sin agus ní a vis gom tá sé teach le sais an íos bharige atá ag equity sais card cum na eistóirí is sasanna agus ní is agam an mar go maithe nó nacha ach leabhar mé le agus dúir mé bhfuil tá mé an glas sa garm seo mar sin begarm ghlac leis méid atá má tá sibh se rá sin gur bééis an buise begarm ghlac leis sin mar ní hiigem bhhaart bhí rá nach míon gníomhrí dá ire ag fermhór na eistóirí hín sa gastóir tríbhéige na halp. Ach péis go é tá láruí luúta go in sin ach sinna nílas go bhléine le rá. Beidir rudín beag bíideach agus sin go bhfuil gnear mé roiint gothathe ar chartúin agus bhí sa denmh éisteacht i ggur charachtar i gartún cáúil. Bhí sé andachar, nílas agam dá mé gur méisteach leis heáin nachfuigh mé an ráil ach rinne mé ar éos ach bhrálam rinne mé coppla mion charachtar freisin agus haintse sinnom ach neidir faoi charachtar mór ach cabhis beag le feicáil ach bhrálam beag aní eile dá lehéadí anamh amach an seo. Well, sin é an bhlág faoin eistóireacht seo tá le chuach gom uair aigen seansca gur mé sreachta ís an amach nuair bheith deire díanta ar fad agus beag rudí spéisiúla luúta antu. Lá am íon chuirde.